Desperté de golpe con el roce de unos dedos suaves en mi mejilla. Un susurro cálido contra mi oreja que me erizaba la piel. Sonia. No te vayas. Quédate conmigo. Mi corazón latía como un tambor en la fiesta de San Valero. Pero cuando abrí los ojos, la habitación estaba vacía. Solo el eco de la lluvia contra las ventanas de mi piso en el casco antiguo de Zaragoza. Aquella noche, juré que no era un sueño. El aroma a jazmín y a pan recién horneado de la panadería de abajo persistía en el aire. Y en mi almohada, una marca húmeda que no era mía. Me incorporé en la cama, el sudor pegándome la camiseta al cuerpo. Y miré hacia la puerta entreabierta del dormitorio de Laura. Habíamos sido compañeras de piso desde que llegué a Zaragoza hace 6 meses. Huyendo de las sombras de Madrid y de un amor que me había dejado hecha trizas. Laura, con su risa que llenaba las calles como el bullicio del tubo un sábado por la noche. Había sido mi salvavidas. Alta, con el cabello castaño ondulado que le caía como una cascada sobre los hombros. Ojos verdes que parecían guardar los secretos del Ebro. Y una piel oliva salpicada de pecas que me hacía querer trazar mapas con los labios. Pero últimamente, sus visitas nocturnas, o lo que yo creía que eran visitas, me dejaban confundida. Un nudo de deseo y miedo en el estómago. Bajé de la cama, descalza sobre el suelo de baldosa fría, y caminé hasta la cocina. El reloj de la pared marcaba las 3 de la mañana. Y Zaragoza dormía bajo un manto de niebla que se colaba por las rendijas. Encendí la luz tenue. Y allí estaba su taza de café. Aún tibia. Con el pozo de azúcar moreno que ella siempre dejaba. ¿Estás despierta, Laura?, murmuré. Pero solo el silencio respondió. Me serví un vaso de agua del grifo. El cloro mezclándose con el sabor metálico del río. Y recordé la primera vez que la vi. Fue en el mercado central. Entre puestos de chorizo y berenjenas asadas. Cuando tropecé con su carrito de la compra y ella me sonrió como si ya me conociera de toda la vida. Perdona, guapa. Pero si caes en mis brazos, no te dejo ir, dijo. Y desde entonces, todo fue un torbellino de cenas improvisadas con tortilla de patatas y vino de Cariñena. Paseos por el puente de piedra al amanecer. Y confesiones susurradas sobre amores prohibidos en una sociedad que aún juzgaba con la mirada torcida. Pero esa noche, el roce no era solo un sueño. Lo sentía en la piel. Un calor fantasma que me hacía cuestionar mi cordura. Volví a la cama. Pero el sueño no llegó. En cambio, vinieron los recuerdos, como nos habíamos acercado. Paso a paso. En las noches de insomnio compartidas. Zaragoza, con su mezcla de historia y modernidad, nos había envuelto como una capa de terciopelo. La ciudad de Goya y los amantes clandestinos. Donde las murallas romanas guardaban secretos mejor que cualquier cofre. Laura me había contado su vida en fragmentos. Como un rompecabezas que faltaban piezas, nacida en un pueblo de Aragón. Huérfana joven. Trabajando como restauradora en el Museo de Zaragoza. Restaurando pinturas que contaban historias de pasión y traición. La gente cree que el arte es eterno. Pero todo se rompe. Sonia, me dijo una vez, mientras sus dedos rozaban los míos sobre una copa de vermú. Al amanecer, el sol se filtró por las persianas, tiñendo la habitación de oro. Me levanté con los ojos hinchados y preparé el desayuno, café solo. Como a ella le gustaba. Y un plato de migas que había aprendido de mi abuela en Valencia. Laura entró en la cocina tarareando una jota aragonesa. Vestida con su delantal manchado de pintura. El cabello recogido en un moño desordenado.
Buenos días. Dormilona. ¿Soñaste conmigo otra vez? Bromeo. Besándome la mejilla con una familiaridad que me aceleraba el pulso. Me sonrojé, recordando el toque nocturno. Pero lo disimulé con una risa. Siempre sueño contigo. Pero anoche fue intenso. Ella se acercó. Su mano en mi cintura. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Intenso es lo que nosotras somos. Sonia. No lo olvides. Pasamos el día como siempre, ella en el museo. Yo en mi trabajo como guía turística en la SEO del Salvador. Contando historias de catedrales góticas y reinas olvidadas. Zaragoza bullía de vida, el aroma a longaniza asada en las plazas. El eco de guitarras en las tabernas del Gancho. Pero en mi mente, el misterio de la noche anterior se clavaba como una espina. ¿Era ella? ¿O era mi imaginación? ¿Alimentada por el deseo que crecía entre nosotras como la hiedra en las paredes de la aljafería? Por la tarde, nos encontramos en el Parque Grande José Antonio Labordeta. Sentadas bajo un plátano centenario. Compartiendo un helado de turrón. Sonia. ¿Qué te pasa? Estás distante. Murmuró. Su cabeza en mi hombro. Le conté un poco. Omitiendo lo del toque. Y ella me apretó la mano. Esta ciudad nos ha unido. Pero también guarda sombras. Prométeme que no me dejarás sola en ellas. Esa promesa pesó en mí cuando. Esa misma noche. El roce volvió. Desperté con el mismo susurro. Pero esta vez. Vi una silueta en la penumbra, el contorno de su cuerpo. La curva de su cadera contra la mía. Extendí la mano. Pero se desvaneció como humo. Al día siguiente. Decidí confrontarla. Laura. Anoche. Viniste a mi habitación. Ella frunció el ceño. Confundida. No. Amor. Estaba exhausta después de restaurar ese lienzo de Goya. ¿Por qué? Su voz era sincera. Pero sus ojos. Había un velo. Un secreto que no podía leer. Los días siguientes fueron un baile de intimidad y duda. Nos besábamos en las escaleras del teatro principal. Robábamos momentos en los callejones del Tubo. Donde el vino fluía como el Ebro. Pero las noches traían el fantasma. Tocaba mi piel. Mi cabello. Susurrando promesas en aragonés antiguo que no entendía del todo. Me despertaba con el corazón en la garganta. El cuerpo ardiendo de un deseo que no podía culpar solo a los sueños. Laura. Diurna y radiante. Me llenaba de vida, cocinábamos paella valenciana con un toque aragonés. Bailábamos sevillanas en la sala con música de fondo. Y hablábamos de futuro. De un viaje a las playas de Valencia o a las montañas de los Pirineos. Contigo. Sonia. El mundo es un lienzo en blanco. Me decía. Y yo le creía. Pero la grieta se ensanchó una mañana de mercado. Mientras compraba aceitunas en el mercado de Lanuza. Oí un rumor, esas gemelas del barrio del Carmen. Siempre confundiendo a la gente. Gemelas. La palabra me golpeó como un rayo. Laura nunca mencionó una hermana. Corrí a casa. El corazón martilleando. Y rebusqué en su cajón, fotos antiguas. Una con dos niñas idénticas. Sonriendo ante la fachada del Pilar. En el reverso. Escrito a mano, Laura y Lucía. Inseparables para siempre. Lucía. El nombre resonó en mi mente como un eco prohibido.
Esa noche. El toque fue más audaz, labios rozando mi cuello. Un suspiro que olía a jazmín y a traición. Desperté gritando su nombre. Pero la habitación estaba vacía. Laura entró corriendo. Alarmada. ¿Qué pasa? Sonia. Estás pálida. La abracé. Temblando. Y le pregunté sobre Lucía. Su rostro se endureció. Los ojos verdes nublados por una tormenta. Es mi hermana. Mi gemela. Pero está muerta. Sonia. Murió hace 10 años en un accidente en las carreteras de Teruel. No hables de ella. Por favor. Su voz se quebró. Y yo la consolé. Pero en mi interior. La duda germinaba como una mala hierba en los jardines del parterre. Las semanas siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. Zaragoza. Con su eterna dualidad de luz y sombra. Parecía reflejar mi alma partida. Por el día. Laura y yo éramos inseparables, caminábamos por la Rambla del Carmen. Mano a mano. Deteniéndonos en las vitrinas de joyería antigua para soñar con anillos que simbolizaran nuestra unión secreta. Ella me llevaba a sus rincones favoritos. Como el mirador del Torreón de la Zuda. Donde el viento del Ebro nos susurraba promesas de eternidad. Aquí. En esta ciudad de emperadores y poetas. Encontré mi hogar contigo. Me confesaba. Y sus besos sabían a ternura y a futuro. Pero las noches. ¡Ay! Las noches eran un laberinto de susurros y caricias etéreas. El fantasma, o lo que fuera, se volvía más osado, dedos entrelazados con los míos en la oscuridad. Un cuerpo presionado contra el mío que se evaporaba al menor movimiento. Me despertaba con el aliento entrecortado. El deseo latiendo como un pulso prohibido. Y lágrimas de frustración. ¿Era un espíritu? Mi mente traicionándome en esta ciudad cargada de leyendas. ¿Donde decían que las almas de los moriscos aún vagaban por el Aljafería? O peor, ¿Laura mentía? La idea me carcomía. Un veneno dulce que empañaba nuestros momentos. Una tarde de lluvia torrencial. Decidí indagar. Mientras ella estaba en el museo. Registré su habitación con el corazón en un puño. Entre libros de arte renacentista y frascos de trementina. Encontré una caja de madera tallada. Como las que venden en las ferias de las 3 culturas. Dentro. Cartas amarillentas. Fotos desvaídas. Lucía. Idéntica a Laura en cada rasgo, la misma sonrisa pícara. Los mismos ojos que prometían tormentas. Una carta. Fechada 1 año antes del supuesto accidente, hermana. No puedo seguir fingiendo. Zaragoza me asfixia con sus secretos. Si no te atreves a decírselo a mamá. Yo lo haré. Nuestro amor no puede esconderse más. Nuestro amor. La firma era de Lucía. Dirigida a Laura. Mi mundo se tambaleó. ¿Eran amantes? Gemelas en un lazo prohibido. Más allá de la sangre. Corrí a la ventana. La lluvia azotando los cristales como mis dudas. Abajo. El casco antiguo se disolvía en grises. Las luces de las farolas parpadeando como ojos acusadores. Cuando Laura volvió. Empapada y riendo. La confronté. Dime la verdad sobre Lucía. Esta carta. ¿Qué significa? Su rostro palideció. El agua goteando de su cabello como lágrimas no derramadas. Se dejó caer en el sofá. Cubriéndose la cara. Sonia. Es un dolor que no quiero revivir. Lucía y yo.
Éramos todo. Gemelas. Confidentes. Pero ella amaba a una mujer del pueblo. ¿Y la familia? Aragón es conservadora. Ya sabes. El escándalo la destrozó. Se fue a Teruel. Y allí. El accidente. Un camión en la niebla. Yo la seguí en sueños. En recuerdos. Pero no era amor romántico. Era protección. Ella era mi otra mitad. Sus palabras me envolvieron como un manto. Pero la semilla de la duda ya había echado raíces. Esa noche. El toque volvió. Pero esta vez lo esperé despierta. Inmóvil como una estatua en la lonja. Sentí el colchón hundirse. El calor aproximándose. Abrí los ojos en la oscuridad y encendí la lámpara. Nadie. Solo el viento moviendo las cortinas. Pero en el espejo del armario. Un reflejo fugaz, dos siluetas. No una. Corazón desbocado. Me levanté y salí al pasillo. La puerta de Laura estaba entreabierta. Y de dentro salía un sollozo ahogado. Entré sin llamar. Ella estaba sentada en la cama. Abrazando una foto de Lucía. Las lágrimas surcando su rostro. No puedo escapar de ella. Sonia. Lucía vive en mí. En mis sueños. A veces. Siento que me posee. Que toca lo que ama a través de mí. Me arrodillé a su lado. Tomándola en brazos. Entonces. Déjame ayudarte a liberarla. Juntas. Nos besamos entonces. Un beso salado de lágrimas y promesas. Profundo como el Ebro en crecida. Pero en ese abrazo. Sentí un escalofrío, era Laura. O su sombra. Los días se tiñeron de una intimidad más frágil. Compartíamos todo, las mañanas en la Plaza del Pilar. Viendo a las palomas revolotear alrededor de la Virgen. Hablando de fe y de amores que desafían dogmas. Laura me enseñó a restaurar un pequeño cuadro. Mis dedos torpes sobre el lienzo. Sus manos guiándome con paciencia infinita. El arte cura. Sonia. Como tú me curas a mí. Pero las noches traían pesadillas compartidas, yo soñaba con Lucía. Una figura etérea en los jardines del Prado. Extendiendo la mano hacia Laura. Y ella se despertaba gritando mi nombre. Una semana después. El conflicto estalló en la feria de octubre. Zaragoza vibraba con olores a frita y buñuelos. Música de jotas retumbando en las casetas. Íbamos de la mano. Disfrazadas con mantillas improvisadas. Riendo como niñas. Pero en un puesto de lotería. Vi a una mujer idéntica a Laura. Pagando con un gesto de la mano que no era el suyo, más brusco. Más arisco. Se giró. Y nuestros ojos se encontraron. Ojos verdes. Pecas. Pero una cicatriz fina en la ceja que Laura no tenía. Lucía. Exclamé. Pero la multitud la engulló. Laura. A mi lado. Se tensó. ¿Qué has visto? Mentí. Por piedad, nada. Un espejismo. Esa noche. El toque fue violento en su gentileza, uñas arañando mi espalda. Un gemido que no era de placer sino de rabia. Desperté sola. Pero encontré mechones de cabello castaño en mi almohada. No míos. Confronté a Laura al amanecer. En la cocina. Con el café hirviendo entre nosotras como nuestra ira contenida. Lucía está viva. La vi en la feria. ¿Por qué mientes?
¿Me tocas a través de ella? ¿O es ella quien te usa? Lágrimas en sus ojos. Voz rota, Sonia. Por favor. Si está viva. Significa que todo fue una farsa. Mi familia la escondió por el escándalo. Por su amor con esa mujer. Yo creí que había muerto. Si me toca. Es porque me odia. Por abandonarla. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tañido de las campanas del aseo. Me marché esa mañana. Caminando sin rumbo por el Ebro. El agua turbia reflejando mi confusión. ¿Amor o engaño? ¿Realidad o alucinación en esta ciudad de espejismos? Regresé al atardecer. Decidida a huir. Pero la encontré esperándome con una carta, la de Lucía. Explicando todo. Ven a buscarme. Hermana. O perderé a Sonia para siempre. La carta de Lucía era un grito ahogado en tinta desvaída. Palabras que se clavaban en mi pecho como los pinchos de un cardo aragonés. Laura. Has vivido mi muerte como un alivio. Pero yo he vivido en las sombras. Tocando lo que amas porque no puedo tenerte. Sonia es inocente, déjala ir antes de que el secreto nos destruya a todas. Mis manos temblaban al leerla. El papel crujiendo como hojas secas en el viento de la huerva. Laura. Pálida como un lienzo sin pintar. Se arrodilló a mis pies. No lo sabía. Sonia. Juré por la Virgen del Pilar que creía en su muerte. Mi familia. Mi padre. Con su orgullo de terrateniente. La desterró por su amor con esa chica del pueblo. Me dijeron que el coche se había estrellado. Pero ahora. Dios. ¿Y si es verdad? El aire en el piso se espesó. Cargado de reproches no dichos. Zaragoza. Afuera. Continuaba su rutina, el claxon de los autobuses en la avenida César Augusto. El aroma a ternasco asado flotando desde las tabernas. Pero dentro. Éramos prisioneras de un drama que olía a azufre y a jazmín marchito. Tienes que elegir. Laura. Le dije. La voz quebrada. O me cuentas todo. O me voy. No puedo amar a un fantasma. Ella asintió. Los ojos rojos. Y me llevó a su estudio. Un rincón oculto detrás de estanterías de libros polvorientos. Allí. En un cajón secreto. Fotos recientes, lucía en un café de Huesca. Sola. Con la mirada perdida en una taza de chocolate. Después del accidente. La enviaron lejos. Yo me quedé. Culpándome por no haberla protegido. Pero ella. Volvió. Sonia. En sueños. En toques que no controlo. O tal vez soy yo quien la invoca. Mi culpa hecha carne. Sus palabras me helaron. ¿Locura? ¿O un lazo gemelar tan profundo que borraba fronteras? Esa noche. Dormimos separadas por primera vez. Yo en el sofá con una manta que aún guardaba su olor. Ella en su cama. Sollozando hasta el alba. Soñé con ellas dos. Entrelazadas en un baile siniestro bajo la luna llena del Pilar. Y me desperté con la certeza de que el secreto nos devoraría. Al día siguiente. El conflicto se agudizó en el trabajo. En el museo. Laura tuvo un altercado con un colega. Gritando sobre sombras que no se restauran. Volvió a casa hecha un mar de lágrimas. Y yo. En un arrebato de celos irracionales. La acusé, ¿es Lucía quien te hace daño? ¿O es tu remordimiento por haberla dejado ir?
Ella se defendió con furia. La primera vez que la vi así, tú no entiendes. Somos una. Sonia. Su dolor es mío. Su amor por esa mujer. Era como el nuestro. Pero en un pueblo donde las lenguas son más afiladas que cuchillos. La echaron. Y yo no luché lo suficiente. Nos gritamos hasta que las voces se quebraron. Y en el silencio. Nos abrazamos. Un nudo de cuerpos y almas enredadas. Decidí buscar a Lucía yo misma. Usando la dirección de la foto. Tomé un tren a Huesca. El paisaje aragonés desfilando como un lienzo impresionista, olivos retorcidos. Sierras que cortaban el cielo. Zaragoza se alejaba. Pero su peso me oprimía. En el café. Una mujer idéntica a Laura atendía mesas. La cicatriz en la ceja brillando bajo la luz tenue. Lucía. Dije. Y ella se congeló. La bandeja temblando en sus manos. Sonia. ¿Cómo? Nos sentamos en una mesa apartada. Y su historia fluyó como el río Isuela, el amor con María. La hija del alcalde. Descubierto en una fiesta de la Virgen de la Peña. El escándalo, palizas verbales. Amenazas de desheredar. El accidente fue una huida fingida. Orquestada por el padre para salvar el honor. Laura pensó que morí de verdad. La dejé creerlo para protegerla. Pero la echo de menos tanto que. Viajo en la noche. Toco lo que ella ama. Porque es lo más cerca que puedo estar. Sus palabras me destrozaron. ¿Celos de un fantasma? No. Empatía por una herida abierta. Le conté nuestro amor. Frágil como cristal de Murano. Y ella lloró, no la merezco. Pero la necesito. Dile que vuelva. Que la perdone. Regresé a Zaragoza al anochecer. El tren traqueteando como mi corazón. Encontré a Laura en el puente de piedra. Mirando el Ebro crecido por las lluvias. Está viva. Y te ama más que a nada. Ella se derrumbó en mis brazos. Sollozos que se mezclaban con la brisa. Entonces, ¿por qué duele tanto? Esa revelación trajo una tregua falsa. Las noches se calmaron. Los toques cesaron. Pero la tensión crecía como nubes de tormenta sobre el Moncayo. Laura y yo intentábamos reconstruir cenas románticas en el mesón del virrey. Con menús de ternasco y migas. Conversaciones profundas sobre identidad. Sobre ser mujeres que aman mujeres en una España que avanza pero aún arrastra cadenas. Somos como las pinturas que resto. Sonia, capas sobre capas. Pero el original siempre sangra. Yo asentía. Pero en mi interior. El miedo a la traición bullía. El punto de quiebre llegó en una noche de tormenta. Cuando un golpe en la puerta anunció el caos. Lucía estaba allí. Empapada. Con una maleta raída. No puedo más. Hermana. María me dejó por el peso del secreto. Laura la abrazó. Y yo observé. Un testigo invisible. Pero en ese abrazo. Vi algo más, un destello de posesión. De lazos que no eran solo fraternales. ¿Era paranoia? ¿O la verdad oculta en las sombras del pasado? La llegada de Lucía transformó nuestro piso en un escenario de teatro barroco. Lleno de pasiones contenidas y silencios cargados de electricidad. Zaragoza. Indiferente. Continuaba su pulso, las campanas del Pilar tañendo maitines. El aroma a pan de centeno colándose por las ventanas. Pero dentro. 3 mujeres orbitaban un secreto que amenazaba con estallar como una pólvora en las fiestas del Pilar.
Lucía se instaló en el sofá. Su presencia un eco de Laura, misma risa gutural. Mismo gesto de inclinar la cabeza al pensar. Pero había diferencias sutiles. Grietas en el espejo, su voz más ronca. Como si el exilio la hubiera curtido, sus ojos. Verdes pero velados por un cinismo que Laura no tenía. Los primeros días fueron un baile precario de cortesía. Cocinar juntas, yo preparando una fideuà valenciana. Ellas pelando ajos con cuchillos que parecían extenderse a nuestras almas. Hablábamos de todo y de nada, de la vendimia en Somontano. De las leyendas de los gigantes en las fiestas. Pero bajo la superficie. Corrientes subterráneas. Laura y Lucía compartían miradas que me excluían. Susurros en aragonés que sonaban a conjuros. Yo, la intrusa, sentía el peso de su historia compartida. Un útero común que me hacía sentir ajena en mi propio amor. Una noche. Después de una botella de vino de la Deo. Campo de Borja. La verdad brotó como un geyser. Estábamos en la terraza. El Ebro murmurando abajo. Las luces del puente de piedra parpadeando como estrellas caídas. Lucía. Con las mejillas sonrojadas. Confesó, no solo te toqué en sueños. Sonia. Fui yo. De verdad. Me colaba en la casa. Disfrazada de sombra. Porque ver a Laura feliz contigo. Me mataba. No por celos románticos, Dios. No. Sino porque ella vive mientras yo me pudro en Huesca. Fingiendo una vida que no es mía. Laura palideció. Traicionada. Entraste en nuestra casa. ¿Tocaste a Sonia como si fueras yo? El aire se cargó de ira. Palabras como flechas, tú me abandonaste. Gritó Lucía. Me dejaste morir para salvar tu reputación. Yo me quedé petrificada. El vaso temblando en mi mano. El toque nocturno no era fantasma. Sino invasión. Un acto de desesperación que rozaba lo criminal. Cargado de un erotismo involuntario que me hacía sentir violada en mi intimidad. Sal de aquí. Lucía. Susurré. Pero mi voz se perdió en la tormenta que desataron. Se gritaron secretos, como Lucía había amado a María con una pasión que desafiaba tabúes rurales. Como el padre la separó con mentiras. Como Laura. En su culpa. Había construido una vida a medias. Tocándome a mí como penitencia. Sonia es mi salvación. Clamó Laura. Y tú la perviertes con tus sombras. Lucía huyó esa noche. La puerta cerrándose como un veredicto. Laura y yo nos enfrentamos en el silencio posterior. Desnudas en nuestra vulnerabilidad. ¿Cuánto sabías? Le pregunté. Lágrimas quemando. Nada. Todo. Mi corazón es un lienzo dividido. Sonia. Lucía es mi reflejo oscuro. Nos amamos entonces. No con pasión. Sino con desesperación. Un abrazo que intentaba soldar las grietas. Pero el daño estaba hecho, confianza hecha añicos. Como un jarrón mudéjar en el suelo. Días después. El conflicto escaló a lo público. En el mercado central. Vi a Lucía discutiendo con un hombre mayor, su padre. Reconocí por las fotos. Él la zarandeaba. Voz ronca, vuelve al agujero que te cavé. O arrastro a tu hermana conmigo. Intervine. El escándalo atrayendo miradas de tenderos y compradores. Déjela en paz. Ha sufrido suficiente por tus mentiras. Él me miró con desprecio. El típico macho aragonés de bigote engominado, mujeres como vosotras.
Con vuestros vicios de ciudad. No entendéis el honor. Lucía me apartó. Pero en sus ojos. Gratitud y rabia mezcladas. Regresé a casa con moretones en el alma. No en la piel. Laura me curó con infusiones de romero y palabras suaves. Pero el veneno se extendía. ¿Y si ella regresa? ¿Y si su toque fue solo el principio de algo peor? Ella juró lealtad. Pero la duda era una compañera fiel. Zaragoza se volvía claustrofóbica, cada esquina recordaba un secreto. Cada plaza un juicio. Paseaba sola por el Parque de las Delicias. Sentada en bancos donde antes nos besábamos. Cuestionando mi amor. ¿Era real? ¿O solo un bálsamo para heridas ajenas? El clímax llegó en una noche de luna nueva. Cuando un sobreanónimo deslizado bajo la puerta trajo la traición final. Dentro. Fotos, Laura y Lucía. Jóvenes. Besándose en un granero de Teruel. No fraternal. Sino apasionado. Prohibido. La nota, tu amor es una ilusión. Somos una. Siempre lo fuimos. Mi mundo se derrumbó. Confronté a Laura en la cocina. Las fotos temblando en mi mano. ¿Esto es lo que ocultas? Incesto. ¿Secretos que manchan todo? Ella negó. Horrorizada a fotos falsas. Lucía y yo. Jugábamos a ser una en la infancia. Pero nunca. Dios. Sonia. Cree en mí. Pero la semilla de la duda. Regada por años de sombras. Floreció en ira. Grité. Lloré. La empujé contra la pared. Me has usado. Tus toques nocturnos. Tus promesas. Todo para expiar tu culpa por ella. Ella se derrumbó. Confesando fragmentos, un beso robado en la adolescencia. Curiosidad gemelar que nunca cruzó líneas. Pero el peso de la sangre las unía en un lazo que el mundo juzgaba. Te amo a ti. Sonia. Eres mi luz. Pero mis palabras fueron veneno, tu luz es oscuridad. Márchate con tu reflejo. La partida de Laura fue un exilio silencioso. Como el destierro de los moriscos en las crónicas de Goya. Empacó una maleta esa misma noche. Bajo la lluvia que azotaba Zaragoza como lágrimas divinas. Y se fue al amanecer. Dejando una nota en la mesa, perdóname. Mi amor. El río nos separa. Pero el corazón recuerda. Si me buscas. Estaré en el pilar. Rezando por nosotras. El piso se vació de su esencia, el jazmín se marchitó en el jarrón. El estudio quedó con pinceles inertes. Yo. Sonia. Me convertí en un espectro. Vagando por la ciudad que una vez nos unió. Días de agonía, el trabajo en aseo se volvió mecánico. Contando historias de santos y mártires mientras mi alma sangraba. Amigos en el tubo me preguntaban por ella. Y yo sonreía falsa. Ordenando vermús solos. La traición, real o ilusoria, me carcomía, ¿había sido amor? ¿O solo un capítulo en el drama de las gemelas? Soñaba con toques que ahora dolían. Con ojos verdes que me juzgaban desde la oscuridad. Zaragoza. Cruel en su belleza. Me devolvía recuerdos, el puente de piedra donde nos prometimos eternidad. Ahora un puente roto. Una semana después. La llamada de Lucía rompió el impasse. Sonia. Ven a Teruel. Laura está aquí. Destrozada. Y hay algo que debes saber. El viaje fue un calvario, tren a Calatayud. Luego autobús por carreteras nevadas.
El paisaje aragonés endureciéndose como mi corazón. Teruel. Ciudad de amantes eternos. Me recibió con frío cortante y leyendas de Isabel y Diego. En un hostal modesto. Cerca de las Torres Mudéjares. Encontré a las gemelas, sentadas frente a un fuego crepitante. Idénticas en su dolor. Pero unidas en una forma que ya no me hería. Lucía habló primero. Voz temblorosa, las fotos eran mías. Falsificadas para herirte. Quería separaros porque temía perder a Laura para siempre. Nuestro lazo es sangre y culpa. No pasión. El beso de la foto fue un juego infantil. Exagerado por la desesperación. Laura levantó la vista. Ojos suplicantes, Sonia. Mi traición fue el silencio. Oculté a Lucía por miedo al rechazo tuyo. Al escándalo. Pero te amo. No como hermana. Sino como alma gemela en otro sentido. Lágrimas compartidas. Confesiones que fluyeron como el Guadalaviar, el padre. Muerto ahora. Había orquestado la farsa para curar el amor de Lucía por María. ¿Quién había huido a Barcelona? Laura cargaba la culpa. Proyectándola en toques nocturnos que eran suyas. Invocando a la hermana perdida. El perdón no vino fácil. Paseamos por Teruel. Las tres. Bajo el cielo estrellado. Hablando de redención. En Aragón. El honor es una cadena. Dijo Lucía. Pero el amor la rompe. Yo escuché. El corazón ablandándose como nieve al sol. En la torre de El Salvador. Con vistas a la ciudad de los amores imposibles. Abracé a Laura. Vuelve conmigo. Pero sin sombras. Ella asintió. Y Lucía bendijo nuestra unión con una sonrisa rota, y de vivid por mí. Yo encontraré mi camino. Regresamos a Zaragoza transformadas. El piso revivió, Laura restaurando lienzos con luz nueva. Yo guiando tours con pasión renovada. Las noches eran nuestras. Toques reales y consentidos. Susurros de futuro. Lucía nos visitaba. No como fantasma. Sino como aliada. Encontrando su propio amor en una pintora de Huesca. El conflicto se disolvió en empatía, entendí que el amor. En sus formas retorcidas. Es humano. Frágil. Digno de compasión. Hoy. En el Parque Grande. Bajo el plátano testigo. Laura y yo planeamos una boda discreta en la basílica. Con votos que desafían juicios. Zaragoza nos acoge. Ciudad de secretos redimidos. El toque nocturno es ahora suyo. Puro. Y en el encuentro no misterio. Sino hogar. Porque en el amor. Como en el Ebro. Las corrientes se entrecruzan. Pero fluyen hacia el mar de la paz.